Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 32. Sou, lescht Kéier si mer jo soss nach hei ënne stoe bliwwen, wou mer de Regigigas gefaangen haten. Dat heescht, mir ginn elo hei séier eraus. Voilà, an hei geet et direkt erof op d'Basis. Mam Professer schwätzen. Wierklech schued dass de ëmmer muss bis an d'Duerf kommen fir duerno erëm wéi elo hei weider an dat nächst Gebitt ze goen. Wär vill méi interessant wann se et esou gemaach hätten dass ee wierklech kéint vu Gebitt op Gebitt eriwwer sprangen, zumools elo elo soen ech einfach mol esou. Da si mer mol gespaant, wat hatt eis dann elo dozou seet, dass mer all hir Missiounen, respektiv all déi Tafelen zesummen hunn. Ok, elo solle mer Holz siche goen. Dat verstinn ech elo net. Stück Holz. Ah, 3 Stéck. Ech hat net opgepasst. Ah, ok. Hatt hat déi ganz Zäit eng Feeëntafel. Ok, dat war elo e bësse komesch vu senger Säit. Hatt huet déi Tafel als Schneidbriet benotzt, wierklech? Ok, da gi mer elo erop op den Tempel dono kucken. Wat ass dat iwwerhaapt déi lescht Missioun? Hie sot dach grad, komm mir ginn op den Tempel. Ok, dach. Nee, net wierklech. Sinn e bëssen iwwerfrot. Ok, e schwätzt hei dann iwwer de Giratina. Am Tempel. Ok, dann gi mer eis mol eng Kéier dat Ganzt ukucken. Dat war just Chance. Ah jo, stëmmt. Et kann ee jo net hei fléien. Also eriwwer klammen oder fléien. Et muss ee wierklech hei den Tour maachen an iergendzwousch, wou war et scho méi, hei ass d'Entrée. Voilà, esou ass dat. Ups. Mer elo mer da mol d'Giratina ruffen. Wéi, mein wahres Ziel. Okay. En huet déi ganz Zäit en duebelt Spill gespillt mat eis. Okay, mir musse géint de kämpfen. Ech ka mer elo gutt virstellen, dass dat net esou einfach geet, wéi mer et elo ëmmer vun him virgegaukelt kruten. Ja, elo huet en och nach d'Opgenesung benotzt. Voilà, den éischten hätte mer da scho mol eng Kéier vun him besiegt. An hien huet och domadder den éischte vun eis besiegt. Okay. An domadder hätte mer dann och den zweeten. An Togekiss. Oh, okay. Oh, dat war elo net esou super. Ech war elo schonn iergendswéi schonn richteg iwwerzeegt, dass ech dat an der Täsch hat. Da war et Items. Voilà, an de Volo säi leschte Pokémon ass dann Roserada. Okay. Da profitéieren ech an ech beliewen och direkt Sniebel oder Skorgla. Obwuel Tornupto wier villäit méi sënnvoll wéinst Feier. Oh, okay, héchstwahrscheinlech hätt ech net mol eng Kéier missten Tornupto erëmbeliewen. Oh, awer dach. Voilà, a mir haten domadder Volo dann och besiegt. Sinn ech mol gespaant wat den all eis elo seet. Ok, Giratina ass iergendzwousch hei an der Géigend. Ok, direkte Kampf. Ah, oh. An ech hunn... Ok, a meng Pokémon, déi sinn net geheelt. Als wat soss gewéinlecherweis jo de Fall ass. Äh. An direkt KO. Keng Chance gehat. Oh, ok. Jacob Versuch es erneut. Oh. Ok, majo, dann géif ech soen, späichere mer hei och an da wäert ech dann eben trainéieren an da wäerte mer dat da bei der nächster Kéier erliewen. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei eise Partner Le Réservoir an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!